Tlodi ag anghydraddoldeb cymdeithasol yng Nghymru. Yn ôl Llywodreth Cymru, roedd 23% o boblogaeth Cymru yn byw mewn tlodi incwm cymharol rhwng 2015-16 a 2017-18. Mae hyn dros 1 mewn 5 person. Mae rai grwpiau o bobl yn fwy tebygol o fyw mewn tlodi a dioddau o anghydraddoldebau cymdeithasol. Pobl sy'n byw ar incwm isel, efallai bod ganddyn nhw gyflog isel, bod nhw ar gontract dim oriau, neu unigolion sy'n ddi-waith. Grwpiau oedran penodol i'r ddau begwn mewn gwirionedd, pensiynwyr a theuluoedd ifanc gyda phlant. Merched a mamau, unigolion a theuluoedd sy'n perthyn i grwpiau ethnic BAME. Llywodraeth Cymru a thlodi incwm cymharol. Tlodi incwm cymharol yw pryd mae pobl yn byw mewn cartre ble mae'r cyfanswm incwm yn llai na 60% o incwm canolrif y Deyrnas Unedig. Ystyrir bod unrhyw un sydd yn byw ar incwm o dan 60% yn byw o dan y llinell dlodi. Mynegau am ddifadedd lluosog Cymru neu'r MALIC. Mae Llywodraeth Cymru yn defnyddio'r MALIC, y Mynegau am ddifadedd lluosog Cymru, wrth fesur tlodi yng Nghymru. Mae'r MALIC yn ystyried gwahanol fathau o ddangosyddion tlodi, yn amrywio o iechyd i addysg ac i dai. Os ni'n edrych ar y cartŵn fan hyn, ni'n gallu gweld mae 'na elfennau fel diogelwch, cyflogaeth, yr amgylchedd 'ych chi'n byw ynddi, a'r gwasanaethau sydd ar gael i chi hefyd. Mae rain i gyd yn elfennau o'r MALIC sy'n dangos mor gymhleth yw'r maes. A dyma'r mapiau sydd yn edrych yn fwy penodol, mapiau MALIC sy'n ffocysu ar incwm ag ar dai. So mae'r graff ar yr ochr chwith yn ffocysu ar incwm, a mae'n rhoi trosolwg am ddifadedd yng Nghymru gan ganolbwyntio ar incwm, a mae'n edrych fesul ardal gynnyrch ehangach, haen is. So mae'r ardaloedd sy'n mwy o difreintiedig, mae rheina'n Las Tywyll, 1 i 191 yw'r graddfa, a wedyn ni mae'r ardaloedd sy'n lleia difreintiedig yn Las Olau, 956 i 1909. Ac wrth edrych ar y map yma o Gymru, 'yn ni'n gweld bod 'na patrymau o ardaloedd incwm mwyaf difreintiedig. 'Yn ni'n gweld falle yng nghymoedd y De fan hyn, ardaloedd ychydig o Gaerdydd ag Abertawe hefyd o bosib. Ag yna 'yn ni'n gweld bod 'na elfennau mwyaf difreintiedig yn y gogledd hefyd. Ma' 'na coridor o ardaloedd mwyaf difreintiedig ar hyd arfordir Gogledd Cymru, rhai mannau ar Ynys Môn, a hefyd ch'mod ma' 'na ardaloedd gorllewinol Cymru hefyd a dwyreiniol. Ond yn ei hanfod 'yn ni'n gweld pocedi o ardaloedd incwm isel yn bodoli yng Nghymru. Wel os ni'n edrych ar y graff ar y dde sydd yn edrych ar tai, mae'n cynnig trosolwg o amddifadedd yng Nghymru gan ffocysu ar dai. Yn edrych eto ar ardal gynnyrch ehangach haen is. A ni'n gallu gweld wrth edrych ar y map tai fan hyn bod yr ardaloedd eto mwyaf difreintiedig yn cael eu cynrychioli gan Glas Tywyll, a wedyn yr ardaloedd lleia difreintiedig yn cael eu cynrychioli gan y Glas Golau, a beth 'yn ni'n gallu gweld fan hyn eto yw bod 'na ma' 'na pocedi o ardaloedd lle ma' sefyllfa dai yn mwyaf difreintiedig, ond beth 'yn ni'n gweld fan hyn bod mae'r patrymau yma llawer fwy cyson ledled Cymru, yn wahanol falle i'r incwm lle oedd y rai mwyaf difreintiedig mewn pocedi penodol. Ni'n gallu gweld fan hyn clytswaith bron o ardaloedd
sy'n dioddau yn fwyaf difreintiedig yn ôl y sefyllfa dau. So i weud y gwir, falle llai yng nghymoedd y de, twyd rhai tystiolaeth, ond ni'n gallu gweld fan hyn wedyn, os ni'n edrych mas i'r gorllewin, i Geredigion, a wedyn lan i Ogledd Cymru, y Gogledd Ddwyrain a chynrychiolaeth ar Ynys Môn, a t'mod reit draw i ardal yn tuag at Wrecsam fan 'na. Felly ma' nifer o ardaloedd ledled Cymru yn cael eu cynrychioli gan lefelau gwael iawn o dai. Incwm isel. Yn ôl ymchwiliad i dylodi yng Nghymru 2015, mae hanner y boblogeth sydd yn byw mewn tlodi yng Nghymru yn dod o gartrefi ble mae oedolyn neu oedolion yn gweithio. Felly mae'r cysyniad yma o dylodi gwaith yn bodoli. Efallai yn hanesyddol i ni wedi cysylltu tlodi gydag unigolion falle nad sy'n gweithio, ond ar hyn o bryd mae'r syniad yma o dylodi a gwaith yn mynd law yn llaw. Mae cynnydd wedi bod mewn swyddi tâl isel, swyddi ran amser a swyddi contract dim oriau, zero-hour contracts. Felly beth 'yn ni'n gweld fan hyn, mae natur y swyddi wedi newid sydd yn golygu bod nifer o unigolyn sydd yn gweithio yn profi tlodi, a mae nifer ohonyn nhw felly goffod mynd i bethau fel banciau bwyd mwyn ceisio goroesi, enwedig yn ystod cyfnodau anodd iawn. Oed a chyfansoddiad teuluol. Yn 2019, roedd 28% o blant Cymru yn byw mewn tlodi incwm cymharol. Mae hyn yn bron i dreian, a mae fe dros chwarter o blant Cymru yn byw mewn tlodi incwm cymharol. Yn ôl ystadegau gwladol 2020, un reswm posib yw bod oedolion sydd â phlant yn fwy tebygol o fod yn ddiwaith neu'n gweithio yn rhan amser yn gofalu am y plant. Yn ogystal, mae plant sy'n dod o deuluoedd ble mae 3 neu fwy o blant yn fwy tebygol o fyw mewn tlodi incwm cymharol.